Tere, Helle! Tere! Hea meel on sinuga jälle vestelda. Me oleme meie isa palvet käsitledes nüüd sinu ja teiste osalistega jõudnud nii kaugele, et me räägime kiusatusest ja kurjast. Ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Väga oluline palve. On. Ma kõigepealt küsiksin niisuguse isikliku küsimuse sinu käest, et kas selles suhteliselt turvalises maailmas, kus me Eestis ikka jätkuvalt veel elame, kuigi meil on siin oma pinged, meil on siin ka oma hirmud ja oma ängid, aga niisugused suured teerullid ei ole meist veel üle käinud, võib-olla mõni ei ole päriselt minuga nõus, aga ma arvan, et oma individuaalset elu me elame siiski suhteliselt turvaliselt ja stabiilselt ja kindlalt. Kuidas sina oma elus oled kurjaga kokku puutunud? Mida see sulle tähendab? Tead, ma olen sinu selle esimese otsaga väga nõus, et meil on turvaline elu. Ja minu elu on kuidagi eriti turvaline olnud, et mul on väga vähe kokkupuutumist olnud kurjaga ja kui ma mõtlen päriselt selle peale, et kas mina olen kannatanud kurja käes, siis ma pean ikka pingutama selleks, et midagi välja mõelda, sest ma olen sündinud kristlikku perekonda, mul on olnud turvaline kodu, sõbrad on olnud sugulased ja koguduse liikmed ja ma olen kasvanud sellises, öeldakse nagu vati sees. Nii et selles mõttes mul on võib-olla raske ennast isegi samastada sellega. Üks asi mul tuleb meelde, ma õppisin nõukogude ajal, käisin keskkoolis ja ma keeldusin komnooreks astumast ja siis, kui ma 8. klassi lõpetasin, siis selles koolis, kus ma käisin, sellest taheti teha 100% kommunistlike noorte kool ja siis mulle öeldi, et Elle, sina ei saa jätkata, sellepärast, et sina ei ole kommunistlik noor, sest me ei saa sind usaldada. Ma olin küll hea õpilane 4-5, aga koolis mul jätkata ei lubatud ja siis ma mäletan neid kibedaid pisaraid ja seda, et mulle tehakse liiga ja kooli juhtkond, õpetajad, nad kiusavad mind. Ja ma mäletan seda ära, kuidas ma siis läksin sealt ära ja ma nutsin ja siis koolikaaslased lohutasid mind. Aga kuna sõbrad olid ju koguduses, nii et seal ma olin kõik oli hästi, et siis ma sain sellest suht kiiresti üle. Aga kui millestki üldse rääkida, siis mul see kogemus tuleb meelde. Aga see oli ju ammu lapsepõlves, et ma olen elanud väga turvalist elu, et ega mul ei ole palju isiklikku kogemusi jagada selle koha pealt, kuidas kurjaga hakkama saada. Ja hea toetav kogudus, sõpruskond. Ma arvan, et see kõik on ju tegelikult väga suur väärtus, kui see on olemas, kui on töökoht olemas, haridustöö. Aga sa oled inimene, kes tegelikult on hästi tundlik ka ühiskonnas toimuvatele protsessidele. Ja oled püüdnud neid mõtestada oma töö tõttu, ka oma teoloogi vaatenurga tõttu. Kuidas sa ütleksid, mida sa arvad kurjast ühiskondlikus plaanis? Nüüd me tuleme täitsa teistsuguse teema juurde. Ja see häirib mind küll väga. Isegi kui ma ise selle läbi ei kannata, oma töö tõttu ma näen neid olukordi, kus kurjus möllab mitte Eestis, aga mujal maailmas. Kas või see sama Ukraina sõda, eks ole, mida me siin kõrvalt vaatame juba 4. aastat. Lähis-Idas, kuidas need sõjad ja konfliktid seal nagu morjendavad ja inimesi ja nad jäävad selle küüsi kinni ja kuidas see nagu räsib inimesi. Nüüd ma käin viimasel ajal ka Aafrikas ja üks minu jälle taas selline kogemus on, kui ma käisin Ruandas genotsiidi muuseumis ja sa näed, kuidas kurjus on teinud inimestega nii palju halba, et siis ühiskondlikul tasandil me tegelikult näeme väga palju kurja ja inimesed on selle taga, ega see ei ole abstraktne kuri, see on inimesed, kes on selle taga. Jah, kui me räägime kas või Ruandast, siis niisugust asja lausa inimajaloos annab otsida, et umbes 3 kuu jooksul hävitatakse, mõrvatakse peaaegu et 1 miljon inimest hõimude vahelises konfliktis.
Nii et see on, sa viitasid sellele praegu, kuigi me võime ju tulla hoopis lähemale, võime tulla sõjateemadesse, võime tulla sellesse, mis toimub Ukrainas, võime tulla nende teemade juurde, mis kas või Aafrikas mitmel pool veel toimub. Aga mida sa ütleksid, Helle, tuleme veel Eestisse ka, vaatame seda Eesti olukorda. Mis on ühiskondlikus mõttes Eesti kiusatused ja kurjuse liikumised? Me ei saa ju päris öelda, et me elame maapealses paradiisis, kuigi meid on kaitstud, meid on hoitud tänu Jumalale ja me palvetame, et see jätkuks niiviisi siin maailma nurga peal. Aga mida sa vaatad, kui sa vaatad seda, mis meie ümber siin meie kodumaal toimub, mida sa näed? Jah. Mulle meeldib jälgida ka poliitilist diskussiooni ja mis mind häirib selle juures on see, kuidas meil valitseb mingi ärapanemise mentaliteet. Et me ikka peame teistest halba rääkima, kuidas nad kõik, mis halb ühiskonnas on, see on seal teise partei viga. Ja see ainult toodab ja taas toodab seda suhtumist, et me halvustame teisi, et me ei tule tegelikult kokku ja räägi läbi ja vaata, kuidas me kõik koos saaksime midagi head teha meie maa ja riigi jaoks. Nii et see mind väga häirib ja minu meelest see on küll üks kurja märk, mis meil siin Eestis toimub. Ja võib-olla, et siit võib isegi edasi mõelda ja öelda, et kui me räägime meeleparanduse vabastavast väest, siis see ei pruugi üldse olla ainult üksikinimese kohane asi ja vajalik asi, vaid see võib tegelikult olla midagi niisugust, mis on ühiskonnas vajalik selleks, et üksteise kõrval olla, selleks, et vaadata üheskoos samas suunas. Nii et siin on mõtlemise kohta küll. Aga tuleme nüüd selle teksti juurde. Ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Mida see tekst sinule tähendab? Mida see ära saada meid kiusatusse tähendab? Kas Jumal saadab meid kiusatusse? See on väga huvitav küsimus ja tõesti, kui me seda niimoodi siit Mattiuse evangeeliumist loeme, siis selline mulje võiks ju nagu jääda, see, kuidas on eesti keelde tõlgitud. Meie isa palve on ka tegelikult Luuka evangeeliumis, ilmselt 4. peatükis, kui ma nüüd täpselt mäletan. Ja Luuka evangeeliumi tekstis on see tõlgitud ära lase meil sattuda kiusatusse. Nii et meil on 2 meie isa palvet. Üks ütleb ära saada meid kiusatusse ja teine ütleb, et ära lase meil sattuda kiusatusse. See sama palve. Kust see tuleb, on see, et Jeesus tegelikult õpetas oma jüngreid aramea keeles. See oli see, mida nad seal igapäevaselt rääkisid. Nüüd Uus Testament on kirjutatud kreeka keeles, nagu me kõik teame, eks ole. Nii et see on juba tõlge. See on tõlge sellest aramea keelsest palvest, mida Jeesus oma jüngritel õpetas. Ja seda saab kreeka keelt tõlkida 2 viisil. Saabki tõlkida niimoodi, et ära saada meid kiusatusse, see on otse kui selline ühesugune vorm ja teine on siis selline nagu lubav vorm, et ära lase meil sattuda kiusatusse. Ja ilmselt me peame tegelikult vaatama nagu sellist üldist piibli konteksti siin ka ja vaatama, et kas siis päriselt on kuskil neid tekste, mis ütlevad, et Jumal saadab inimesi kiusatusse. Ma täitsa panin piibli otsingusüsteemi sisse selle sõna kiusa ja vaatasin, et mis tekstid siis ette tulevad ja mitte ühtegi teksti ei tulnud ette, kus tuleks esile, et Jumal kiusab inimest või kuidagi tahab kurja inimesele. Ja Jakobuse kirjas on üks selline tekst, ma lausa loeksin selle ette, sest see on nagu oluline tekst. Jakobuse kirja 1. peatükis salmid 13-14. Sul on võib-olla see peas, aga ma ikka loen ette. Loe ikka, siis on kindlam. Ärgu kiusatav öelgu, Jumal kiusab mind, sest Jumalat ei saa kiusata kurjaga. Tema ise ei kiusa kedagi. Pigem on nii, et igaüht kiusab ta enese himu, ahvatledes ja peibutades. Ja vot see on see, mis meid kiusab, meie oma enese himu ja ahvatlused ja mida me tahaksime oma egoistlikest vaadetest ja kõigest sellest, et see on see, mis meid kiusab. Aga siis on seal veel üks väike nüanss, et seda võib tegelikult tõlkida ka proovile panema. Ja nüüd võib juhtuda küll, et Jumal paneb inimesi proovile, proovib nende usku läbi, kui me mõtleme Abrahami loo peale
kuidas ta pidi oma poega minema ohverdama viima, see oli usuproov, suur usuproov Abrahamile. Kui üks teine selline lugu piiblis on ju Hiobi lugu, eks ole, kus meile jääb nagu mulje, et Hiobit kiusatakse, palju kiusatakse, aga selle raamatu need esimesed tekstid seal ütlevad, et see on saatan, kes teda kiusab. Jumal küll laseb sellel kiusamisel lubada, aga see on saatan, kes kiusab. Jumal ei kiusa kedagi. Ja ma arvan, et see on oluline. Aga see, et Jeesus õpetab meid palvetama, tähendab ikkagi, ma arvan seda, et me ei saa jääda loota iseenese peale, et me oleme nii tugevad, et me saame kõigega hakkama. Peame palvetama, et need olukorrad ei tuleks meie ellu, kus me sattume nende kiusatustega silmitsi vastamisi ja sest ega me ei tunne ennast lõpuni, me ei tea, millal me võime alla anda, nii et see palve on väga oluline. Ma arvan nii. No klassikaliselt ka niisuguses evangelikaalses kirjanduses nimetatakse neid kiusatuse valdkondi või kiusatuse piirkondi, öeldakse, et neid on vähemasti 3. On seksuaalsed kiusatused, on rahakiusatus ja on võimukiusatus. Ja ma arvan, et need on tõesti väga klassikalised kiusatuse valdkonnad, mis siis võivad ka tekitada mingisuguse kurjuse nagu ukse avanemise ka kurjale ja halvale ja hävitavatele jõududele. Ja kui vaadata, mida võim võib teha, siis see on ju lausa kohutav, aga muidugi need teised valdkonnad ka. Mis sa arvad, kas see on ammendav loetelu või lisaksid sa siia midagi veel kiusatuse valdkondadest juurde? Tead, jah, no ma arvan, et üks selline tänapäeva kiusatus on hea söök ja magus. Ma arvan, et paljud inimesed võitlevad sellega, et teil on kiusatus seda magusat süüa. Mul endal ka meeldib väga šokolaad, nii et ma pean ennast nagu piirama. Ma arvan, et see on kiusatus, sest kui seda saab liiga palju, siis see on sulle halb ja see teeb sulle kurja. No mina ise ka mõtlesin tegelikult selle küsimuse üle, et ma küsin seda sinu käest, aga mida ma ise vastaksin. Ma arvan, et üks niisugune suur kiusatuse valdkond on ka ükskõiksus. Et ma mõtlen lihtsalt oma enda mugavusele ja ma ei aseta ennast ohtu sellega, et seista õigluse eest või seista kellegi eest, kes on niisuguses olukorras, et ta vajaks tuge või vajaks, et keegi tema hääle kuuldavaks teeks. Aga minul on praegu või kõik on hästi, mina ei hakka siin, mina pesen oma käed puhtaks. Mulle näib, et see on ka üks kiusatus, mis tegelikult võib avada kurjale hoopis tee ja mingisuguse niisuguse mõju jõu. Aga see küsimus nüüd, mida ma küsin sinu käest, Helle, on see, et kuidas kiusatus ja kurjus on omavahel seotud. On nad seotud omavahel? Siin selles palves on ju ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Kas see on nagu üks ja sama asi või on siin mingisugune gradatsioon, mingisugune seos omavahel? Ja no me tuleme selle teema juurde veel tagasi, kui me räägime nagu mäejutluse kontekstist laiemalt, aga ma arvan küll, et need on omavahel seotud ja võib-olla kui me nagu räägime sellisest individuaalsest kiusatusest, näiteks mul tegelikult on täitsa üks kiusatus lisaks šokolaadi söömisele ja see on see rahakiusatus, eks ole, et kas ma maksan kõik oma maksud ära või kuidagi hoian sealt tagasi, et ma vaatan, et mulle endale jääks kätte rohkem, nii et seal saab niimoodi viilida, eks ole, eriti kui sul on nagu oma firma, mille kaudu sa töötad ja siis me kutsume seda optimeerimiseks. Aga ma arvan, et see tegelikult on kiusatus, millele ma ise pean teadlikult kogu aeg tähelepanu juhtima, et ma ei annaks alla, sest lõpuks, kui ma teen seda ühe korra ja teise korra ja kolmanda korra, siis minust saab selle kiusatuse ohver. Ja mis selle tulemusena sünnib, on see, et minu emale makstakse võib-olla vähem pensioni sellepärast, et mina olin jätnud maksud maksmata ja sellest sünnib ühiskonnas midagi, mis ei ole hea, mis tähendab, et on kuri või mis on halb. Et ma arvan, et need on, et kui sa nagu annad pidevalt järgi mingile asjale, see saab mustri sinu elus ja sealt hakkavad kurjad asjad sündima tänu sellele, et midagi on, et kiusatusel on järgi antud, siis seal on kindlasti omavahel seos. Aga päästa meid ära kurjast ja see kurja teema, kuidas üldse suhtuda kurjasse, kuidas Jeesuse jünger peaks suhtuma kurjasse, see ei ole mitte ainult meie isa palves,
vaid mäejutluses on teisi kohti ka. Pööra teine põsk ette, tehke head oma vaenlastele. Kuidas see Meie-Isa palve nüüd nagu asetub sellesse konteksti ja kuidas võita kuri ära heaga? Uues testamendis laiemas mõttes räägitakse ka kurjasse suhtumisest. Mida sa selle kohta ütleksid? Jaa, see on nagu väga huvitav, kus Meie-Isa palve Mattiuse evangeeliumis asetseb. Et ta asetsebki, nagu sa viitasid, mäejutluse kontekstis. Piiblilugejad kõik teavad, et mäejutlus on Mattiuse evangeeliumis peatükkides 5, 6, 7 ja nüüd see Meie-Isa palve on täpselt keskel. Ma isegi võtsin kätte ja vaatasin selle salmidese jaotuse ära ja tõesti, Meie-Isa palve on täpselt kesksel kohal selles mäejutluses. Et ma arvan, et see on üks vihje sellele, et tervet mäejutlust tuleb nagu arvesse võtta, kui me ka tõlgendame ja teeme järeldusi sellest Meie-Isa palvest. Nii et me peame vaatama, mida Jeesus õpetab mäejutluse kontekstis kurja kohta ja kuidas Jeesuse jüngrid, tema jüngrid peavad siis sellega suhtestuma ja mida ette võtma. Ja kui me vaatame neid eelnevaid tekste seal, siis Jeesus õpetabki just nagu sa viitasid ka, et ära vasta kurjale kurjaga on kindlasti üks õpetus seal. Üks õpetus on see, et armasta isegi oma vaenlast. Et need on kõik sellised asjad, mis tegelikult võivad tunduda, et nad on sellised hästi nagu nõudlikud või kõrged ideaalid, et seda nagu, kuidas ma siis armastan vaenlast, kuidas ma lähen ukrainlasele ütlema, et armasta seda, kes tapab seal rindejoonel, et nad tunduvad sellised võimatud ideaalid lausagi. Ja ometi tegelikult Jeesus õpetab seda, et ma arvan, et see on meile kõigile ka väljakutse selles mõttes, kas me usaldame, et Jumala sõna on tõde, et kas me päriselt tahame sellest õppust võtta seda, mida Jeesus ütleb ka mäejutluses ja see, et see ei tunduks meile nii võimatuna, siis meid on aidanud üks minu professoritest Praha koolipäevilt, kui ma Prahas, eks ole, õppisin, siis Glenn Stassen, kes on kirjutanud kuningriigi eetikast, jumalariigi eetikast ja tema nagu vaatab seda mäejutlust seal nagu detailideni ja ta ütleb, et Jeesus õpetab mäejutluses ja tegelikult terves Mattiuse evangeeliumis tuleb see esile 75 korral. See viis, kuidas Jeesus õpetab, ta ütleb, et ta räägib sellisest kolmeosalisest, ta jagab selle õpetuse nagu kuidagi või võtab kokku 3 osas. Ja siis ta räägib sellest, et kõigepealt on see traditsiooniline õigus, mida juutlikus kontekstis tehti. Siis teine osa on selline põhimõte, mida tema ütleb, et tegelikult tema jüngrid peaksid tegema. Ja siis 3. osa sellest on, mida Glenn Stassen ütleb, et on elu muutvad algatused. Need on siis nagu need asjad, mis peaksid selle põhimõtte kuidagi ellu rakendama. Ja väga palju näiteid on siis Uues testamendis selle kohta. Ja ma loeksin jälle ühe teksti sealt samast Mattiuse evangeeliumist, sa juba viitasid ka sellele. See on siis 5. peatükis salmid 38 ja 39. Ja see on see kuulus tekst, mida kõik ju teavad, eks ole. Te olete kuulnud, et on öeldud silm silma ja hammas hamba vastu. Aga mina ütlen teile, ärge pange vastu inimesele, kes teile kurja teeb. Vaid kui keegi lööb sulle vastu paremat põske, keera talle ette ka teine. See on selline kriitiline tekst tegelikult ja see viis, kuidas me seda täna Eestis oma emakeeles loeme, siis ma ei tea, mis mulje sulle jääb, kui sa nagu ei teaks seda teoloogilist tausta seal. Kas on see, et anna alla? Ära vaata, hoia kõrvale sellistest kurjadest inimestest, kes võivad sulle kurja teha ja kui ta teeb sulle kurja, siis ära vastu midagi tee, hoia tagasihoidlikult joolt, vaata, ehk läheb üle, ehk läheb mööda, unustame ära. No ma arvan, et Eesti kultuuris ja nagu eesti keeles ja üldises niisuguse rahva hulgas ikkagi just niiviisi seda mõistetakse, et kristlased on kutsutud selleks, et las siis see paha neid
räsib ja võib-olla rahuneb maha pärast ja ole alandlik ja ära sa midagi siin vastu tee. Ma arvan, et see mõte on küll olemas. Aga see ei ole päris see, mida Jeesus õpetab siin ja kui me nüüd läheme selle teksti juurde, siis see esimene osa, see traditsiooniline õigus, millest siis Jeesus seal räägib, silm silma vastu, hammas hamba vastu. Ega see ei olnud ka tegelikult see, eks ole, et mul on nüüd seal vaenlane, kes on mul silma peast välja löönud, siis et innustan, et mine löö sa tal ka silm välja. Et see pigem nagu pidi piirama seda kättemaksu õigus siis nii-öelda ja mida see siis tegelikult ütleb, selle ladinakeelne nimi on selle lex talionis veel, see ütleb seda, et kui sult on silm peast välja löödud, siis sina võid välja lüüa ainult ühe silma, mitte kaks silma. Et see tegelikult piirab seda kättemaksu õigust, et see on see, milles siis juutluse inimesed nagu opereerisid, et võid kätte maksta, aga ainult täpselt nii palju, nagu sulle on kurja tehtud. No tegelikult me inimestena ikkagi kipume selles suunas, et see meie kiusatus, mis viib nii-öelda selle kurja jätkumisele, on ju see, et me tahame selle asja panna paika, et ei jää kahtlustki, kes jääb peale. Ja siin on võib-olla see mõttekoht, et kas see kiusatus ei olegi mitte see, et me vastame samaga, et me lööme hamba välja, aga me lööme kaks hammast välja ja sellega see lumepall hakkab veerema. Mis sa selle kohta ütled? No täpselt nii ongi ja see ongi ju siin see, mida Jeesus püüab siis ju tegelikult oma jüngritele õpetada. Et isegi kui sa jääd selle juutluses aktsepteeritud seaduse piiresse, lüüa välja üks silm või üks hammas, kui sinul on seda tehtud, siis tegelikult see ei paranda inimeste suhteid. Ja ühel hetkel, kui tuleb võimalus, siis ma ikka lähen ja teen selle jälle ära, sest meie suhted on rikutud. Ja nüüd siis Jeesus ütleb, et aga mina ütlen, et ära pane vastu kurjale. Ja see on nüüd ka jällegi nagu eesti keeles niimoodi tõlgitud, eks ole, mida piibliteadlased ütlevad, et tegelikult peaks seda tõlgendama nii, et ära vasta kurjale tema kurja enda vahenditega, sest see militaarne kontekst, kus seda kreeka keeles kasutatakse, just räägib kurja vahenditest. Et see annab nagu palju sügavama tähenduse sellele, et mitte lihtsalt, et jää nüüd siis ootama, mis juhtub, vaid ära vasta kurjale kurja vahenditega. Ja siis tuleb see, aga kuidas ma siis vastan? Eks ole, sest siis tuleb see kolmas osa. Ja see on see, mida nüüd Glenn Starsen ütleb siis, et need on need elu muutvad algatused, mis peaksid otse kui selle kurja tsükli murdma, sellest välja murdma, andma uue suuna nendele suhetele või sellele olukorrale. Ja siis ta toob selle näite, et selle põse näite. Aga mida see põse näide ikkagi tähendab? Kuidas ma siis uue suuna annan, kui ma pööran selle teise põse siin? Ma tohin su peal proovida. Jeesus ütleb, eks ole, et kui sind lüüakse parema põse vastu, siis juhtub see, eks ole, et mis juutluses toimus, oli see, et ainult parema käega tohtis teist inimest puutuda, et vasaku käega tehti muid asju. See oli see must käsi. Ja kui sa parema käega lööd, ja parema põse vastu, siis see tähendab, et sa lööd käe seljaga. Niimoodi, eks ole. Parema põse vastu käe seljaga. Aga see oli tollases ühiskonnas alanduse märk. See tähendab, et see ei olnud isegi nagu vägivalla akt, vaid see, et ma näitan sulle su koha kätte, sa oled minust alam, sa ei kuulu sellesse seltskonda, kus mina olen. Isandatel oli luba seda teha oma orjadega, aga vaba inimene teisele vaba inimesele seda teha ei tohtinud, aga ikkagi tehti. Jeesus kasutab seda näidet. Ja siis ütleb, et keera ette teine põss. Ma pööran teise. Ja nüüd mina pean ikka kasutama seda sama paremat kätt, mis tähendab, et ma niimoodi sind enam lüüa ei saa, eks ole. Siis ma pean lööma sind oma põsega või peoga, eks ole, lahtise käega niimoodi. Ja kui ma sind niimoodi löön, siis see on tegelikult näitab, et me oleme võrdsed. Ja mida see tollases kontekstis tähendab, ütleb, et räägime nagu mees mehega, räägime nagu naine naisega, räägime need asjad silgeks, klatime selle suhte ära ja me saame uuelt kohalt edasi minna. Nii et kui ma pööran teise põse, siis sisuliselt selle teoga ma ütlen, et minu väärikust ei saa keegi võtta. Keegi ei saa öelda, et ma olen tühine null. Ja ma vaatan sellele olukorrale silma, ma ei põgene ja ma ei vasta ka samade vahenditega. Vaid ma olen valmis sellesse olukorda astuma,
selle pinge välja taluma ja loodetavasti siis see surnud nõiaring või see kurjuse nõiaring, halbade suhete nõiaring saab katkestatud. Et see kiusatus, mis mul on, oleks ju vastu panna samade vahenditega, aga Jeesus õpetab, et niiviisi ei vähene kurjus selles maailmas. Et kui sind on alandatud, sina teist ei alanda, eks ole, et see on see. Või teine näide, mis Jeesus toob, on, eks ole, see, et kui sul palutakse käia 1 miil, mine 2. Et tollases kontekstis oli see, et Rooma sõduritel oli see seaduslik õigus ütelda kohalikule talupojale, et kanna nüüd minu relvi ja käi minuga see 1 miil, siis tema sai käed taskus, kui tal olid taskud, sellel ajal ilmselt ei olnud, sai vabalt käia ja siis see kohalik juudi talupoeg pidi siis seda relvastust kandma. Ja nüüd Jeesus ütleb, et kui sinult nõutakse seda 1 miili, mine 2. Ja mida see tähendab, on jällegi see, et ma lihtsalt ei ole nagu siis ohver selles loos, kellelt nõutakse midagi, vaid oma vaba tahtega ma teen heateo sellele, kes on minult nõudnud midagi, mis tegelikult võib-olla ei olekski nii hea. Et see on mul vaba tahe, ma teen heateo vastu ja selles suhtes seal on minul hakata võimalik siis selle Rooma sõduriga rääkima nagu mees mehega, rääkima asjast. Nii et ma suudan teda üllatada sellega, et miks sa niiviisi teed, kui sa oled lihtsalt ülekohut talunud ja võiksid ju pärast selle miili käimist lihtsalt jalga lasta. Aga millegi pärast sa jätkad seda ülekohtusse suhtumine, alandusse suhtumine, alandamisse suhtumine. Ja seal on ju veel, aga me ei jõua täna kõigest sellest rääkida, seal on veel ka see majanduslik ülekohus, selle särgi ja kuue lugu. Ma vastan nii suuremeelsusega, et mul endal ei jäägi mitte midagi, piinlik lugu lausa. Ma olen nii hea, et piinlik hakkab. Et see on nagu väga tähtis. Need on need elu muutvad algatused ja kui me vaatame seda juba Jeesuse õpetust nagu sellest perspektiivist, siis ma usun, et tegelikult me leiame, et meil on võimalik teha neid väikeseid elu muutvaid, suunda muutvaid algatusi meie igapäevases kontekstis samamoodi. Väga nõus. Ja ma arvan, et siin kindlasti kehtib see, mida on sageli öeldud ja mida me võiksime ka siin selle vestluse lõpetusel öelda, et kui me midagi palvetame, ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, siis võib olla, et me oleme ise osa sellest palve vastusest. Me oleme ise osa sellest, et kuri ei saa meelevalda, vaid talle pannakse piir ja me võime ise midagi teha niisugust, mis aitab hoopis Jumala riiklikul headusel ja meelevallal selles maailmas levida. Nii et see palve jääb. Aitäh sulle, Helle, selle suurepärase vestluse eest, mis on olnud hariv, aga mis on olnud ka väga meeldiv ja väga tore. Aitäh sulle ka, Toivo. Tore oli vestelda sinuga. Me oleme nüüd käsitlenud meie isa palvet mitmel korral. Oleme jõudnud selle palve viimaste ridadeni, mis kõlavad, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Ja aamen võibki selle peale öelda. Võib öelda seda, et meie isa palves on sügavust, tähendust, seda tasub oma argipäevas taas ja taas palvetada ja palvetada ka koos kogudusega. Aitäh, et olete meid vaadanud, aitäh, et olete kaasa mõelnud, õnnistatud palve jätkumist.